Halo abang-abang mbok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Udah. Malu sama umur, Pok. Buset dah, lihat noh, orang pada ngeliatin dari jauh. Udah bubar-bubar. Awas lu ya, pembelasan gua. Apa-apaan lu? Pakai ngeluarin kodam laki-laki. Curang lu, nggak adil. Dasar banci. Gagak satu monitor, elang merah siap mengunci target. Ma, kayaknya kita harus pindah deh. Soalnya bos saya minta kita tinggal di Myanmar. Nih, kok dadakan banget sih ya? Mama belum balas dendam sama Marni sama Poleha. Ayah ngeliat nih, badan mama jadi bengkak-bengkak gara-gara dibanting Marni. Dari dulu juga udah bengkak. Udah, pokoknya kita udah nggak ada waktu lagi, mah. Cepet beresin barang-barang mama. Dih, emang nggak bisa besok apa ya? Mama masih pengen di sini ya. Aduh, udah nggak ada waktu lagi, mah. Jangan bergerak, kalian saya tangkap. Lah, salah saya apa, Pak? Salah suami saya apa, Pak? Udah jelaskan nanti di kantor. Jono, geledah rumahnya. Lah, jangan asal geledah aja, Pak. Surat izinnya mana? Ada kagak? Emang saya polisi kaleng-kaleng? Nih, surat izin penangkapan dan penggeledahan rumah kalian. Ya, bagaimana ini ya? Barang bukti sudah ditemukan, Bos. Satu unit komputer berserta puluhan rekening berbeda nama. Bagus, Jono bawa ke mobil. Ayo, kalian ikut juga. Lah, suara ambulan di mana itu ya? Emang ada yang sakit dari kampung kita? Yah, norak. Kagak bisa bedain suara ambulan sama mobil polisi lu ya, Ing. Lah, emang itu suara apa dah? Suara mobil polisi tuh. Kalau ambulan, tempo suaranya lebih cepet, Ing. Tahu ah, emang sama liul-liul-liul bunyinya. Iya juga sih. Udah gitu, serem ya kalau ada suara gituan. Tapi polisi dari mana itu ya? Buset dah, jangan-jangan Jali sama Sungkem, Wer, ditangkap gara-gara nyolong kambing buat depo, terus ketahuan. Wah, bisa jadi nih. Ayo kita cari, Ing. Kasihan Maya Jali kalau sampai beneran, Ing. Ayo, Wer, kita cari, Wer. Mang, udah jual itu mas buat kita bantai naga mayong. Jangan Madrid. Kalau kita jual, sama aja kita nyolong, Li. Lah, emang kalau bukan nyolong, kita ngapain ambil emasnya Po Eti ayo dah. Wah, iya juga ya. Tapi kan niatnya bakalan kita pulangin nanti, Li. Sama aja, Mang. Kemudian sekalian kita jual. Dia. Kata gue jangan, jangan apa, Li? Alhamdulillah, ternyata dia kagak ditangkap, Wer. Lah, siapa yang salah tangkap, Mang? Tadi ada suara mobil polisi lewat. Gua khawatir tuh polisi nangkep lu berdua, Li. Kem. Buset dah, amit-amit dah. Terus polisinya kemanain, Mang? Masih ada di sini apa udah lewat? Tahu dah, lewat apa baru sampai. Soalnya gua kagak nanya polisinya sih tadi. Hati-hati lu, jangan bader, Li. Kem. Lagi musim salah tangkep ini. Ada, Wer, kita ke pos lagi. Lah, kan lu yang nyetir, meded. Gua mah lu bawa kemana juga ngikut terus gua. Orang gua di belakang lu. Kak, kak, kak. Iya ya. Oke, gas beracun, Wer. Wah, bahaya ini, Li. Jangan-jangan beneran mau nangkap kita polisinya. Aduh, jadi resahkan gua. Udah yuk kita pulangin aja emasnya. Ya Genda, dimaki-maki 10 tahun sama Po Eti. Yang penting kagak sampai di penjara kita, Mang. Ayo, Li. Untung belum gue jual nih emasnya. Wah, polisinya ada di rumah Po Eti, Li. Ya, Mang, ketangkep udah nih kita. Udah jual aja tuh emas buat kita kabur. Kabur kemana, Meded? Kemana ke ayo? Ke Zimbabwe juga. Ayo terus gua lebih ini mah. Lah, kok lakinya Po Eti dibawa polisi ya, Li? Lah, iya itu. Kagak salah lagi udah. Kurir nakobra ini mah. Soalnya lakinya kan kurir, Mang. Wah, bisa jadi, Li. Pantes duitnya banyak ya. Sampai bininya sombong banget kalau ngomong. Akhirnya orang sombong menuai hasilnya. Ahai deh. Syukurin lu ditangkap. Kok kakak. Ayo dah, kita ke warkop lagi, Li. Ayo, Mang. Seneng amat gue yang liatnya. Bagian dosa-dosa deh. Gue tertawa di atas penderitaan orang sombong. Kek, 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 kek. Parah lu, kumis bengkak. Terus ini emasnya mau kita apain jadinya? Bagi dua lah, biar adil. Buat anak yatim aja ya, biar Poeti di penjara dapat hidayah, Li. Dapat hidayah gimana sih, Mang? Itu kan emas hasil dia jual narkobra. Kagak berkah, Mang, kalau dijual terus dikasih anak yatim. Emang berkah kagaknya lu yang nentuin? Iya sih. Aduh, payah dah. Pengen punya duit kudu debat agama dulu ini, Mak. Ya udah, terserah lu aja deh, Mang. Nah, begitu dong. Ikhlas kagak nih? Iya ikhlas. Alhamdulillah. Yaudah, gue terima ini ya emasnya. Lah, maksudnya lu terima gimana, Mang? Iyalah, gue terima. Kan gue anak yatim nih. Wah, kagak kagak. Gua juga anak yatim. Emang lu doang? Bodoh pecah dua bodoh. Kagak mau tahu gua. Iya udah iya. Burik mulu lu, kayak bocah. Bodoh amatan udah. Yang penting dapat duit. Kakak kakak. Berita hari ini, hari esok, dan seterusnya. Seorang kurir paket ditangkap, diduga melakukan kerja sampingan sebagai admin slot. Sejumlah barang bukti, 5 rekening, dan 1 buah komputer diamankan. Sekian, terima kasih. Oh, ternyata lakinya Poeti admin slot. Pantes duitnya banyak ya. Ini pelajaran buat mama nih. Jangan iri sama orang yang punya duit banyak mah. Belum tentu halal kan. Syukuri aja apa yang ada. Hidup adalah anugerah. Tetap jalani hidup ini. Melakukan yang terbaik. Itu kan lagunya Slank ya. Bukan mah, itu mah lagunya Ebit GHD. Pokoknya mama mau emas, bodoh. Beliin emas. Kalau enggak, mama acak-acak sepiteng nih. Iya ilah, kirain udah sadar kali. Ya udah besok ayah beliin. Wanita emang semua sama aja. Wah, ternyata lakinya Eti Suketi bandar selat. Kakak. Rasain lo, Eti Suketi ketangkep. Makanya jangan sombong lo di dunia. Percuma duit banyak kalau nggak halal, nggak selamat dunia akhirat. Tapi di akhirat kalau gua jadi banci, selamat gak gua ya? Tapi nggak apa-apa dah. Yang penting gua seneng hari ini. Kakak. Lah, Lai, itu kan Eti Suketi ya? Lah, iya, ditangkap itu dia. Bukannya lakinya kurir paket ya? Simak apa beritanya? Dia kerja sampingannya admin slot, Lai. Pantas kayak mendadak. Boleh juga itu. Apaan maksud lu? Mau jadi admin slot lu? Lu mau hidup lu berakhir di penjara? Kek. Biarpun gak punya duit, miskin, yang penting bisa napas, Lai. Kek. Kek.